Mına qara, házir qızıq baslanadı, mına qara, mınaw Nawrız toyxanası ǵo. Nawrız toyxanası, mınaw замена масла da. Bir zat aytayın da, mınaw 10T degen jerden bılay kiremiz házir. Timiryazova degen kóshe boladı eken. Mınaw siziń úyińiz ǵo, Quda qálese. Marhamat, hámmege jaqsı sawda, bereketli sawda tileymiz. Timiryazova degen kóshe boladı eken. 20-jay. Xojeliniń qońsılarınıń awızbirshiligi boyınsha top eń jaqsı kóshelerdiń biri usı kóshe boladı eken. Xojeli rayonındaǵı qońsılardıń awızbirshiligi boyınsha birinshi orınlarda turadı eken. 4,5 sotık, bes bólme, garajı, asxanası, usınday mansardı bar úy. 499 million som, qaytamız, kelisemiz, keliń, kóriń, sorań deydi. 90 kodı menen 592 19 19 nomerine shıǵasız. Úydiń ishine kiriw ilajı bolmaptı, sonıń ushın sırtınan-aq kórip satıp ala berseńiz bolatuǵın úylerdiń biri. Anıq alaman deseńiz, barsańız, ashıp berip, giltlerin kórsetip, notariuske barıw máselesi.